Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita membuka cara untuk bagi kalian yang belum perekam layarnya bawaan HP yang merekam tidak bisa dengan suaranya. Gampang saja, kita buka ke pengaturan langsung ambil bawah sendiri. Ini ada aplikasi sistem, lalu buka ini, cari perekam layar. Di antara semua ini ada panggilan, kontak, pesan, mengatur telepon, kamera, cuaca, app market, game counter, dem store, peramban, perekam layar. Ini kita dan ketuk ini pada izinkan perekam suara. Kalau belum hijau ini ya suara Anda tidak bisa terekam. Lalu kalau ingin ada layar, ada muka Anda di layar ke kamera depan ini, Anda tekan sampai berwarna hijau ini garisnya. Oke, gampang saja. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.